Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Nagpatuloy tayo, itineti ang programa tayo, iti tangatang, iti daiti nga radio station tayo, DCWT 540. Iti Mountain Province Broadcasting Corporation. At iti adal linteg simbaan katoliko. Canon law on the airwaves. At ang kabsat, kasakbayan ti panagpatuloy tayo, itineti ang programa tayo, itang rabi. Kadin tayo dawatan manan, iti pamindisyon ti Apo, itinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Tapno dadang maawatan mi iti planom kang runaan na. Iti panagbiag mi anak Christian Juan. Kan kasamat. Na niya iti pagserbian, dagiti anurutan, ngayon paulog iti simbaan mo. Tapno dadang maibiyag mi iti pamati mi ka, ken maitungpal mi iti pagayatam. Kadawato mi erod iti pamindisyon mo, iti panlilaw mo, kan iti panarabay mo, iti tunggal maysa kada kami. Kasi kaya iti mangidalan, iti na iti ang programa mi, tapno dadang maawatan mi, ken masurot mi kuma iti panagbiag mi. Amin na ito'y dawatan mi, babanti pa ng iba. Abat ni Santa Maria nga inami, Our Lady of the Atonement. Good evening once again, my dear brothers and sisters. Kada kayo nga nayat nga dumdum nga, iti dito nga programa tayo. Kablaawan kayo iti napintas nga rabii. Kadalawan kakabsat, patuloy tayo iti dito nga programa, iti napalabas nga lawas, kati patuloy tayo dagiti norms, wano paganurutan, ngayon paulog iti Catholic Bishops Conference of the Philippines, may panggap kadagiti saludsod iti prenuptial inquiry, kat dagijay, iti Canon 1067, iso iti mangi paakam iti Catholic Bishops Conference of each country, nga iso iti mangi lay down kadagiti norms concerning the questions, kadagiti saludsod, nga maaramid, kadagiti ngayangay nga agkasar during the prenuptial inquiries. Kung kastamat, may panggap iti marriage bans. Ano namin saan nagdamagdaan niya, yung marriage bans. Father, do you ban marriage? Ay, jay spelling na jay marriage bans kat
BANNS. Ya, dijay iti marriage iti deta nga plano da iti gimong ono iti parokya nga nakabunyagan da for 3 consecutive Sundays. Kani jay iti kung natin marriage bands. Ken of course kas nakita tayo din na palabas nga lawas kadagay nga rod iti anuruten o norms nga in paulog iti apong obispo tayo ditoy ili tayo nga Pilipinas. So, mawatan niyo kumano apay nga araramidin minagijay. Yeah? Of course, it is under the universal law of the church also, the canon law. Yeah? Tunggal KATOLIKO kat saklawan dagiti nga paglintegan. Iso nga nasaysaya at numaawatan tay amin daytoy. Yeah? Katwan kabsat ini napalabas nga rod nga lawas kat dayta may panggap iti marriage bands. Yeah? Kat sublihan tayo. No anya iti purpose na. Jay prenuptial inquiries, kaya jay marriage bands. Kada na iti threefold purposes. Threefold purpose of the publication of marriage bands and the conduct of the prenuptial inquiry. The causes of defective or vitiated consent. Tapno maamuan no mga unlawful, yeah? No unlawful or illegal kung natayo under the law. And yeah? So DJ kat to ensure, the second is to ensure the freedom of the parties. Nga masapol nga awan titubang si waya-wayada nga gasawa, agkasar. Kan may katlo. Tapno maamuan no dagiti agkasar ket they are sufficiently instructed in the Christian doctrine, particularly on the nature, ends, and essential properties of marriage. Yeah? So dijay, masapol matanga dagiti agasawa ket amuda no anya iti ket ang sawen iti panagasawa. Iti ket ang sawen iti sakramento iti kasar. Ken iti dayta nga panagasawa ken no anya iti paay iti sakramento iti inda panagkasar. So nagijay kakabsat iti nakita tayo iti napalabas nga lawas about the marriage bands. And most especially tapno maamuan no siwaya-wayang agpaiso dagiti parties. Yeah? Kadi iti patuloy tayo iti sumaruno nga kanon nga intay pagtutungtungan itang arabii. Iti Canon 1068. Iti Canon 1068 kat ibagana in danger of death, if other proofs are not available, it suffices, unless there are contrary indications, to have the assertion of the parties, sworn if need be, that they are baptized and free outside the normal situation. Yeah? It is in danger of death. No, adalay nga sitwasyon iti dandani nga ipapatay niya iti anybody or any one of the parties ket
Ibaga na iti nga kanon nga jay requirements for their baptismal certificates. Yeah? Tadi iti nang runa. Yeah? As tayo kat what makes marriage sacramental and is the valid baptism of the parties. Can what makes the marriage valid? The canonical form. Nagyaya nga talo. Yeah? Iso nga, in danger of death, iti sitwasyon, iti dani nga ipapatay, uno, iti na ang sitwasyon, iti danger of death. Anda nito nga provision iti canon law, which relaxes, jay kina-stricto iti panangin demand iti baptismal certificates. Yeah? Or the announcement of the marriage bans or the conduct of the prenuptial inquiries or the prenuptial or pre-marriage investigation. Iti freedom of the parties. Isa patada. Yeah? They take the oath nga magi-assert nga isudakat talaga nga nabunyagan da kaya kastamat nga awan iti lapad iti inda panagkasar. Yeah? Well, dita iti sitwasyon nga madamat iti condition nga ibaga daytoy nga canon. If other proofs are not available, yeah? If other proofs are not available, no iti the Duma nga mga prove ng nakaspagrigan, they can make the affidavit. Yeah? So damat iti mang panaknak, iti panakabunyag ng iti anak da. Yeah? Or no natay jay parents da ngay. Yeah? Mabalin nga dagiti indications nga damat iti contrary indications sitwasyon nga kasapulan met nga dagiti parties kat they have to be honest. Yeah? Tapno agbalin nga valid data nga kasarda. After all, the purpose dagitoy da nga marriage bans kat for the validity and lawfulness of marriage. Yeah? Iso adi lang mat iti purpose no apay nga ararami tayo. Yeah? So nga even in danger of death, the moral certitude of the freedom of the contracting parties is also necessary. This moral certitude is based on the means and proofs at hand. Yeah? So nga, di jamat iti pagturungan na diya, no talaga nga awan mat iti kabalinan na nga i-produce da kasparian jay baptismal certificate da tano kasparian no nalpas ti bagyo ket nalayo si jay parokya da agrama di jay chancery kadi jay siguro mat niya jay sworn statement or assertion of the parties. The conditional clauses, if other means of proofs cannot be obtained and unless contrary indications are present. Yeah? Noon tinado mga panaknak or
unless contrary indications. So nadamat iti contrary indications na kay suda katanga na bunyag. Again, then they can be baptized also of baptism of their particular or their particular denomination na di jamat iti dakkel nga makans. Yeah, nagay Methodist. The Convention of Baptist Churches. The UCCP. Yeah? Of course, jay adat ti barbaro nga grupo nga simbina iti UCCP. Yeah, jay Holy Chapel. So nga, I do not know, but I think the Holy Chapel is not Trinitarian. It is Unitarian. Yeah? So nga, no nagay UCCP nga members iti Holy Chapel who were baptized in the Trinitarian formula, kahit masapol nga panagkanda nga, ijay da nga nabunyagan nga talaga. Not in the Unitarian formula because we do not recognize that as valid. Yeah? So nga, di jay mat, iti maysa, no talaga nga valid jay bunyag, iti maysa nga tao or not. Yeah? Or for example, in the Anglican Communion, ay KKMI, yeah? Di jay kat, it is also another sect branching out from the Anglican Communion. Yeah? Kanda gito'y nga barbaro nga sekta kat masapol nga mapanagnakan nga nagiti miyembros da kat they are validly baptized in the Trinitarian formula. Yeah? And of course, for us to recognize their baptism as valid, they have to present to us a proof of their baptism. Yeah? So nga, dagihay iti kasla nga implications na. Yeah? Kadag iti dadto mga relihiyon. Dagito nga valid baptism. Okay? So, when comes sa data iti kina-importante na. Yeah? Isong nanobunyagan ka validly, you cannot be baptized again. Kademat iti may nga banag nga medyo hante o maawatan kada iti dadto mga sekta. Yeah? Because they know they were baptized as Catholics na mapayabaptisaran damanan. Yeah? Injay nga through our baptism kat we are all born again. Iso nga di jay mat iti doktrina. Nga isursuro mat iti simbaan tayo. Yeah? Na baba ti panakabunyag tayo kat naipaay ka na tayo iti barunga biyag. We are all born again by water and the Holy Spirit. Yeah? So di jay iti kay papanan iti sakramento iti bunyag. Now, related iti dayto nga Canon 1068 in danger of death. Ada iti implication naman on the solemnizing minister. Iti implication na iti civil forum. Kuna iti civil code, iti LINTEG iti Pilipinas. In the civil code, Article 72. The priest or minister solemnizing marriage shall state in the affidavit made before the civil registrar or any person authorized by law to administer oaths that the marriage was performed in articulo mortis. The person who solemnized the marriage shall also state that he took the necessary steps to ascertain the ages and relationship of the contracting parties, and that there was, in his opinion,
no legal impediment to the marriage at the time it was solemnized. Ya panang-emphasize ko tatay, may panggap iti bunyag, ket it is on the sacramentality of marriage. Now, also be registered in the civil registry. Now, in the situation of the danger of death, ada jay affidavit ijay likod iti marriage certificate. Ya iti sitwasyon kas pagarigan iti danger of death ket masapol nga pirmaan ni Apo Padi dijay nga affidavit that he can gana nga he took the necessary steps to ascertain the ages, yet when dagiti agkas other impediments, like public propriety. And that in the legal opinion of the priest or the solemnizing officer or minister, there was no legal impediment to the marriage at the time it was solemnized. So, dagiti araramidan tayo both canonically and civilly. Dayta nga kasar. Okay? So, dijay iti saritaan nga rod iti Canon 1068 kakabsat. Kata kasakbayan nga agpatuloy tayo kata danggan tayo manan. Iti napintas nga kanta may panggap nga rod iti sakramento iti kasar. Yag di nasawaan sa patadayan na santuan, inago binuan tinawan para buran. Sayan dalang tulagan ng takaran, na bakit ay tulagan na di dabaw man sisian. Kananggayan damat sinapataan. Masidama abdungan ya aban matarian. Kasardayan gay na bindisyonan. Hindi takondang bilbilin Diyos Ama. Layat raksak di ipyag darigat nam ay di dananda. Sakit problema yan do'y ay lumabas na. Ang anak man bawag ka sa'y gamang dastit ewa. Isa agad do'y Diyos Ama at Gloria. Ituan dan anak da, sinalilit ay adalda. Ang kay tawid na si ingingana. Mula anong sanda, bunga na apitan da. Natalos ay biyak siya ipet-petanda. Inmanis Isus, layat di Diyos Apo, at nandiyan kay nagsawaan, at ewa ay sagrado.
asawa, di daw maumuha. Singka at di kanet mapremyuan na. No ay ang king dandan, san panay kariyang inbiyag ka. Sa di langit ragsak biyag dating ingana. Sa di langit ragsak biyag dating ingana. Pagyamanan tayo niya, napintas nga kantade, o rin no dubli-dublian tayo, tayo sumatiti, nakita nga, mayan natop nga samiwang, iti na iti nga topic tayo, may panggap iti panagkasar. Di balita, ito no, sumaroon to nga nga programa tayo, kat ibirukan tayo iti do mga kanta. Ya? At alaman, kakabsat, nagpatuloy tayo din ito nga programa tayo, kat kasakbayan iti panagpatuloy, kat pa-shout out kadag iti naayat nga dumdumngag dita gimong iti legab. Ya. Kakasamat na kayo dita takadang area. Kada iti sulsulinak nga gimong iti diocese o ano iti nagsaludsod. Apa be married. Haan mat niya. Iso nga dyan kung natin tatay in the Canon 1068, even in the danger of death, the moral certitude sa pulan latamot ang awan iti tubang kan lapad oray no in danger of death. Ya. Iti no oray no agangabit iti biag ng iti parties no adda iti lapad iti panagkasarda, of course, saan matlata ang mabalin. Ya. Even that cannot be civilly recognized if there is an impediment. Itinayta nga panag-tinayin. Iti 1069 kata kunana, before the celebration of a marriage, all the faithful are bound to reveal to the parish priest or the local ordinary such impediments as they may know about. Nasakbay iti panakarambak iti panagkasar ket dagiti mamati all the faithful, ya, may membros iti gimong ono iti komunidad ket adda-andamat iti obligasyon nga mangipakaammo kini parish priesta or kini apo obispo iti anyaman nga laped ono tubang iti dayta panagkalaysa no adda iti amuda. Ya? As they may know about. Ya? So nga, makita tayo iti Canon 1069 ket lumawa dayta nga saklawen dayta nga obligasyon idi napalabas nga topic tayo ket the emphasis was on the minister. Ket makita tayo manan dayta iti sumaruno nga canon. Ya? The emphasis ket jay akam ni apupadi. But here in Canon 1069, it emphasizes also the obligation of the faithful nga mangipakaammo adda iti amuda nga impediment. May panggap iti dayta nga kasar ono dayta nga panag as members of the ecclesial community to disclose any impediment they know to exist in the contracting parties in order to prevent
an invalid marriage. Iti napalabas nga topic tayo, iti may sa kanon kunanakat ti purpose iti to be lawful and valid. Ya, diya iti kaya tayo nga pasamak iti tunggal panagkalaysa. It should be lawful and valid. Ngam, daytoy mat iti purpose na nga ron, daytoy marriage ban ngayon announce tayo. Ti marriage bans na dayti amoyo nga laped or impediment iti nga panagkasar, for example, no jay babae ket amoyo nga adamat ti dati nga or during the investigation ket da kayo iti akin amo. Yeah? And of course, you should also present it with certainty. Na baka no nang nangyumat, baka hearsay or chismis. Kaya't of course, awan mo't ay an impediment. Yeah? So, di jay mo't ay ti makita tayo. Yeah, han lang a hearsay or chismis, but rather it is really true na da iti impediment. Okay? So, di jay nga ro, iti obligasyon mat, dagiti parishioners. Iso nga, no, dagdagan tayo, dagay marriage bans nga mayan announce, may palagip ka na tayo, nga di iti purpose na, nga tulungan tayo iti simbaan, nga mangi tandudo iti kinapateg, iti validity iti panagasawa, the validity iti marriage. Gaputa ti simbaan ket aywanan na dayta nga stability of the married life, the married vocation. Agpatuloy tayo iti Canon 1070. Ket ditoy, ito may turong kanang iti papadi, nga mangkandak iti prenuptial investigations. If someone other than the parish priest whose function it is to assist at the marriage has made the investigations, he is by authentic document to inform that parish priest of the outcome of these inquiries as soon as possible. Yeah? So nga, pamuna. The duty of assisting at marriages is entrusted to the parish priest, to the parish where the marriage takes place. So nga, ti kang runaan nga may kaniti akam, kahit jay assisting or the parish where the marriage takes place. So yung parish priest ni jay, iso iti kang runaan nga mga akam nga mga panak iti dayta marriage or before he